Pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke kosonsi online pen caste certificate ke-apply pon nangji ma, laso process si pathek pen laso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel nangta subscribe-re lang pulote subscribe iknon lapen video nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen kosonsi online pen caste certificate ke-apply nangji ma, laso process le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang kosonsi online pen caste certificate ke-apply nangji ma, laso process. Kechengsi nanglitum sevasetu.assam.gov.in laso website along dam nangpo. Lapen labangso a-website a-link neli labangso a-video comment box along hadak pin ikdetpo, nanglitum hadak ber iklo pulo tangte, nanglitum a-mobile screen ba laptop screen along sitame non nanglitum ketheklongbom ason hadak theklong ikpo. Lapen nanglitum kechengsi dak caste certificate ke-applyji aphan login paphrang nangji. Loginji aphan nanglitum la three line theklongji, la three line along nanglitum ber ik nangpo. Dak ber ikdet pen aphi la login lapen register pu adim doji, laso adim nanglitum puthot berthu nangpo. Laso adim ber pon ikdet pen aphi dak nanglitum la citizen pu theklongji. La citizen along abang le nanglitum select iknon, la citizen along ber iknon. Citizen along ber ikdet pen aphi puthot dak pen login option dak pen nangklang iklo. Jongsi nanglitum labangso website along nangkahumri chenglang pulote nanglitum dak login-e aphrang kechengsi sign up aphrang nanglang. Sign upji aphan nanglitum la aber theklongji. New user sign up for Meri Pehchan, nanglitum kechengsi la Meri Pehchan along nanglitum la user ID, password labangke selam paphrang nanglang. Nanglitum la sign up ikdet mate registration ikdet pen aphi puthot nanglitum back vang nangpo lapen dak nanglitum user ID lapen password nanglitum ber nangpo lapen laso box aso along puthot nanglitum berthu nangpo. Prapjin pen neli dak pen username lapen password ber pen neli login pon ikpo. Neli ladak pen username lapen password ber bi iklo, jongsi nanglitum sitame registration iklo pulote nanglitum dak username lapen password ber ik nangpo lapen laso box aso along nanglitum la non dak ketheklongbom ason pop up vangji. Please tick the box if you want to proceed pu doji. Laso box aso along nanglitum ber iklik nangpo. Lapen ber iklik aphi nanglitum la theklongji sign in, laso sign in along puthot berthu nangpo. Sign in along ber ikdetlo pulote processing dak request po lapen a-page chingpu pon ikpo lapen lason puthot pop up vangthuji, nanglitum la skip now pu theklongji, la skip now along nanglitum berthu klik nangpo. Skip now along ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum a-mobile screen ba laptop screen along sitame lason arjan dak theklongji. Lapen nanglitum lapu arvi anat langlo pulote dak home lapen my application pu tok doji, nanglitum la home pu adim, laso adim nanglitum ber ik nangpo. Home along ber pon ikdet pen aphi puthot ladak pen nanglitum ketok thu nangji neli nangthan pachini pon ikpo. Laso adim along nanglitum ketok nangji looking for particular service search here. Nanglitum ladak pen caste certificate pu tok nangpo. CAST caste certificate nanglitum tok iknon lapen caste certificate tok ikdet pen aphi la search doji, search along nanglitum ber ik nangpo. Lapen dak caste certificate ching, entrance caste certificate pu tok theklongji. Laso adim nanglitum puthot berthu nangpo. Laso adim ber pon ikdet te caste certificate kosonsi dak ke-apply nangji ma, laso details, guidelines tame dak pi ponpo, laso guidelines pen nanglitum lang pon iknon. Lapen requirements kopi pi asonsi nangji ma, applicant photo nang ikji. Lapen proof of date of birth aphan nanglitum birth certificate kalite Aadhaar card, PAN card, admit card, lahai le nanglitum pi sitame chokji. Lapen proof of resident labangke nanglitum Aadhaar card ba mate permanent resident certificate lapen EPIC mate voter ID, land documents, electric bill, ration card lahai le pidun ta chokji. Lapen caste certificate of father labangke do ik rek nangpo, caste certificate of father labangke mandatory lo. Lapen kaprek dak nanglitum la state government ahin pen mate authorized caste, tribe, community jongsi nanglitum along tribe certificate do pulote ladak pen ka-upload dun nangji, lata kenangsot lo. Lapen any other documents, voter list, affidavit lapen existing caste certificate optional labangke nanglitum upload dunde ta chok. Lapen application forms tame nanglitum ladak pen ka-upload dun nangji kenangsot, jongsi nanglitum PFC mate CSC along jongsi apply dam pulote. Lapen caste certificate labangke nanglitum apply ikdet pen aphi dak ni ko-an aphi si longji ma pulo tangte 30 days aphi si longji. Lapen 30 days ane nangne, jongsi documents choklim pulote nanglitum within 15 days angbong long iklokpo. Lapen ko-an ador si dak alanglitum dak ke-en pon ma pulo tangte service charge labangke 30 rupees nang ikji lapen printing charge lahai nang ikpo, kadokave pen nanglitum dak 50 ba 60 rupees an nanglitum payment abang pinangpo, mate 30 rupees an abangke nanglitum payment pinangji. Lasi lahai nanglitum guidelines ajat langthailo pulo tangte puthot nanglitum la thak theklongji, apply now pu theklongji, laso adim nanglitum ber nangpo. Apply now along ber pon-ikdet pen aphi dak application dak form abang chingpu pon-ikpo, nanglitum dak theklongji. Ladak sitame details ason ketok pon do-ik laplo, guidelines labangke. Lapen la star kedo-an labangke ka-fill up dun nangji kenangsotlo, la star, red star kedo-an abangke. Kechengsi dak language labang English si dopo, lapen application for nanglitum dak theklongji ST Hills mate ST Plains lahai nanglitum dak fill up dun nangpo, lapen applicant name ke-apply vekji abangphu mate abangpi, gender select nangpo, lapen PAN card number dote PAN card pinangpo, lata mandatory re, email ID do pulote lata pidun-ik me, kali pulote nanglitum voter ID lata number pidun-ik me, kali pulote lahai abang ave pulote nanglitum fill up det ta chok, lapen date of birth abang dak pen fill up dun nangji kenangsotlo. Date of birth nanglitum dak fill up pon-ikdet pen aphi father name fill up nangpo, mother name, lapen caste tribe nanglitum dak select nangji. Tribe kopi a-tribe ma labangke dak langji, la Karbi do, Karbi select pon-iknon. Lapen sub caste lata nanglitum dak pen select pon nangji kenangsotlo. Jongsi dak select of caste nanglitum Karbi select ikdet te dak sub caste automatic vang-ikpo, lapen address of the applicant, lapen address, dak full address nanglitum fill up nangpo, nanglitum arong amen, house number, lapen state, district, subdivision, circle office, lapen mouza, lahai fill up nangpo, lapen nanglitum koso arong ma, nanglitum arong amen, lapen police station, lapen post office, lapen pin code lahai fill up thai nangpo. Lahai fill up thai pen aphi puthot nanglitum la save and next along ber pon nangpo. Save and next along ber pon-ikdet te hadak documents ka-upload ji a-process nangklang-ikpo, lapen documents nanglitum kenangsot a-documents dak pen upload pon nangpo. Upload det pen aphi nanglitum puthot save and next along nanglitum ber nangpo, lapen payment kipi a-process nangklang-ikpo. Payment nanglitum Google Pay, PhonePe lahai pen le nanglitum pi ta chok. Lapen payment pi-ikdet pen aphi nanglitum acknowledgement alo long pon-ikpo. Lapen neli non lapen aphrang process ma nanglitum aphan nangpaklang pon thekthedetpo, athema dak neli along pen non amat ke-apply ji abangphu abangpi avedet mesi neli lapen aphrang a-process ma nanglitum aphan nangpaklang thekthedetpo. Lapen nanglitum mena apply iknon, try iknon, jongsi kopine kethekthe do pulote neliphan nanghumri iknon, neli nanglitum aphan nangcherap dun ikpo. Lasi pini a-video along abang la-an le ington pon iknang, lasi domi thakmi kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.